ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯝꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯟꯒꯤ, ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯜꯂꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯁꯤꯝꯔꯩꯒꯤ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯆꯞꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯃꯥ! ꯑꯃꯥ! ꯑꯄꯥꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯥꯏ, ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯊꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯁꯤꯝꯔꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯆꯠꯂꯕꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ"꯫ "ꯑꯃꯥ, 2ꯔꯛꯇꯤ ꯆꯠꯂꯦ"꯫ "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯩ꯫ ꯀꯥꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯩ꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯑꯄꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ"꯫ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ"꯫ ꯀꯥꯃꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯀꯟ ꯆꯪꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯉꯁꯤꯀꯣ"꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯅ, "ꯏꯁ! ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ"꯫ "ꯍꯣꯏ ꯑꯄꯥ, ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ"꯫ "ꯑꯩ, ꯂꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯁꯨ ꯂꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯤꯗꯨꯗꯤ. ꯏꯆꯥ ꯏꯪꯒꯅꯤꯅꯦ"꯫ "ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯑꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯇꯕꯁꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯇꯝꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ"꯫ ꯀꯥꯃꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞꯇ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ, "ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯀꯥꯟ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯙꯔꯃꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ"꯫ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯃꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯁꯤꯝꯔꯩ꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯨꯝꯅ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯝꯔꯩ꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯆꯥꯛ ising ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯄꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯅ, "ꯑꯦ, ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ"꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯑꯄꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ"꯫ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯍꯦ, ꯑꯄꯥꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯒꯦ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ"꯫ "ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯨꯏꯅ, "ꯁꯤꯝꯔꯩ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ, ꯊꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ"꯫ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ"꯫ ꯑꯄꯨꯏꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨꯀꯣ, ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯁꯤꯝꯔꯩꯅ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨꯝ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯗꯅꯀꯣ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦ"꯫
Asumna fagi puba wahai aduda mayam adu amuk sunoi. Simraina mapada onsenduna. Apa, chapige. Asi hairamduna khulgi laisa mayam aduna chatkibadu yengduna laihawi. Kamaisu thoraktuna. Simrai chakhrabra. Aidi karinu ma haigadaba kahauridana. Phare, kaurunu. Halaga hairo. Khulgi laisa mayamna ko. Tangkhulgi fijol ase setuna. Angamba chingdol asidagi kumthakiba asi kayada phajabra yengo. Asumna hainaduna ani adu khulgi laisa mayam aduna chatkibadu yengduna laihawi. Apoina. Simrai. Hanaki kumhai asidi pakhang yamna tingadaba male. Krigira dudi. Ibema. Nang yauri sidi adugine. Khulgi mapang mayamna ko. Kumhai aduda nangbo yengadabagi ngaiduna laibani. As, haijale. Ay wiramoy ko. Nakoy wiramgani. Hanakti apaga nakoy apakoy church kabadane. Atopo khulgi misu laknaba haigina hayi. Yam chawna pangthokani haibani. Asengbrane. Apana de engonda haidena. Laisa amana. Simrai. Nangna fazabagi maharani darabadi oksa yamna thongse ko. Khulakpana thongbo oksado yam haupani. Mayamda nok tuna yumthong kuding changduna angamba sel kaya amaso hapna rei. Yum mamagi mawamana sel khara yamna haptuna. Handaki fazabagi maharani sidi Simrai na tagadaba maleko. Adugine aina sel yamna hapase ko. Laisa mayamadu tagani haiduna pena nokne. Asumna changluba yumthong kuding na Simrai bu fazabagi maharani tagani haiduna adum hairiklambi. Khulgi laisa mayam ama thoktuna khulgi yumthong kuding sel khaiduna chahi amagi soidana pangthokadaba luira kumhai asigi sem saba loisilakle. Khulakpa amadi khul asigi ahal laman tanaduna atopa mafamda laiba tangkhul jati kaya amasu kumhai asibu yaubinaba pau chatlammi. Simrai mapagi manak changduna. Apa, handakti khulanba mayam amasu lakani hairise chumbra? Lakani. Apa khoina loina hairure. Krigino pa, handakti khulanba kaya amabu laknaba haibadi. Gairem noktuna machada fagi taurei. Ichana fazabagi maharani tabado yenghange haiduna kauribani. Aduge ipana ne chakthokjage haiduna. As, apa sidi ikai jaida. Karigi ikai gani ichana ihen hele. Ado, aina tabadi tadridana. Haying tadraga apa mimangda chokani ko. Karigi tadani ichana soidana tagani. Gairem aigi ichani dana. Kulasida fazabada hainaribani. Papa macha anidu thawai tana lakadawriba kumhaidugi yamna harauna nungaina leizarami. Fazabagi maharani hairiba setai kaisu natte tangkhul makhoigi chahi amagi manungda laurok pantha loiba matamda khulgi oina pangthokpa luira kumhai asida chahi amagi khulgi laigi mathong mangam khunjaw leichawnaba ira thongni kaya amasu pangthoi aduga khulgi leisa mayam adugi manungdagi khwaidagi hena masak matau fazabi leisa ama khanba adubuni. Masida khalakliba tarakliba misak aduna magi yumda cha insang ahawba kaya thongduna khulgi miyambu chak pizane. Matamana sum hawkhibana khulgi miyamna ngainariba kumhai adu yaurakle. Laigi thauram kaya loishanduna khulgi ahal laman amata khaktana makhoigi leijaba natki fizol kaya leitengduna ahing chuppa khulgi miyam tinduna mai tiktuna nungai raba kumhai miyam ama pangthoklame. Kumai mayam asi pangba loiraka ikon bada fazabagi maharani adugi thauram aduna henna khaurangna ngainari ba thauram adugi tanja yaurakle. Pakhang leisa kayagi thamoida tanikle. Kanabu tagani haina khara amana Simrai na soidana tagani haina lona wari sanari. Khulgi leisa mayam ama magi leijaba mawongda keduna natki oiba kayana leitengduna pareng sana leptuna lauthorakpa ngairi. Mayam adudagi Simrai na kedana Laiting iyaw yaudana mayamgi mitmangda nofet tawba maithong aduna khulgi miyam adubu sumhali. Khulgi miyamda natana khulana na lakpa miyoi kaya amagi thamoisu mayamdugi maraktagi kasunggi thamoibusu Simrai na sumkhre. Kasung Simrai dagi mikup ama phawa laithoknabagi tanja phangkhidre. Khulgi naha amana Simrai na handak chahigi fazabagi maharani tare haina Simrai gi makokta Fazaraba manasing na semba laitinggi oiba posak ama magi makokta upire. Mayamadu khubak khoduna Simrai bo okpire. Mayamadu haunabigi matung inna khulakpagi mayumda makhal mathel kayagi ensang kaya thongduna miyamadu bu pisa pithak tawduna kumhai adusu loikhre. Kasungi mapasu khulakpani kasungna wafam ama haudorakle. Apa,
Nacha wa amata haizage. Hauremna mai tiktuna. Famduna lairiba manak changduna hairubani. Kari wa oibano. Hayo hayo. Ipa da ichagi apambado hayune. Apa gi marup Lairemgi machanupi. Apa na aiki hainaba chatpiyo. Haurem noktuna. Adugira ichana wa haibadi. Ichadi pakhang pharedana. Kasung mapagi wahaiduda ikaiduna mamayadu nonthakre. Matawaduda hauremna. Krigi ikaigino. Masidi punsigi khongchetne. Apana chatuna hainagani. Mapa macha wari sanaduna famli patanja asida kasungi mama changlaktuna. Kari wari sanabano napana chadi yam chithana leiramida. Haurem mamada onsenduna. Icha pakhang phabagi imogi wari nine. Kasungi mamadu mamau palakpa aduda harauduna. Ha, imau haiba. Imau du kana oibano. Haurem noktuna. Ai, itau Lairemgi machanupi. Handak phajabagi Lairembi tabadunine. Haima, adudi masak phajaramganida. Aini hek yengba chalhaudeda. Ai hayeng chatlaga loiredana. Aduda urani. Masakti phajai. Khulsida magumna phajaba yaude. Ichadi phajaba thiba yam hayeko. Asi haiduna nokjai kasung ikairaduna. As khoi pasidi. Asi hairamlaga changkre kasung mamana. Ikairaba malini chase. Adunupa afaba tabakti thinta haideko. Haurem makhoi ani hayeng chatnanaba haiduna wari kaya ama sanare. Nongaladuna makhoi ani Lairemgi manakta haira kaya puduna thongaldagi changlakpa ubada Lairemna. Kamai thoro laune kanano mala isi yengu laune. Kamai imungdagi hatu chenthoraktuna. Ha, kana la haibra. Lairem noktuna. Tu kanano la yenguni. Aniduso makhoigi mataudu ubada harauna changlai Kamaina. Thajadana la ida nangdi udaba yam kuikre. Loira kumai so nangdi lakte. Aisu yam lakningbani. Aduda yumduda kana lehogira. Icha su chatpaduda ai dum laktre. Nupa makhoi masendi lengkonnaduna ikai khumnabo unnaduna chakhunggi mai tikpham tana changlakle. Makhoi harauna wari sanaba haurei. Lairemne imungda lairiba Simrei bu kaurei. Simrei, apagi nakta laone Simrei. Simrei irujarubagi asangma masamadu taithok tuna thoklai. Haurem ubada. Apa khulakpa. Nangsu lakbra. Ema, amasu yawine. Simrei harauna makhoigi manakta famtharei. Kasungi mamana Simreigi achotpa samaduda nanbiduna. Ichagi samsidi onthokna phajayeda. Samkakpa yadeko. Ichadi laisabisu pharamle. Amana laktaba kuibana udabasu kuibinine. Lairemna. Ainasu kakpa yade haiduna kakhandabane. Kasung mamana mo hairei. Sina oiba dayena jana phajabagi maharani tabadi. Simrei nokfet tawna. Amatadi kanana haibra. Nang apa khulakpana loina tammine. Haurem sariba wari aduda mateng pangsinduna. Ichadi laisabisu phare. Thangdadi loira kumhai ipagida yawba tarene. Asi haiduna mayamdu pukchel tinana nuksinana nokjai. Asumna wari sanarakpa asina Simrei amadi. Kasungi luhongnaba wari kaya amasu sanarami. Imung animak khulgi ningthau ngaktani. Hanadagi hauna nuksinana amata oina leirakpa mari ado asum tattana leinanaba haiduna luhongba ado imung animak yanaduna khulakpa amagi tawfum thokpa tawduna makhoisu mayumda halakle. Kasung mama mapa anigi pau taningbana masa ado laitajade. Matanta mawon khanjarai. Karigumba magi khangnajaba lei haiduna yaraktaba thokladi kari tawgani. Natragana aibu pamde haraklabadi. Ikhangdreda. Asuma haiduna kasung ado makok ado amuk khole. Akhoi amaga apagasu lakde. Kari tawduna leibano khangde sukkuibase. Kasung mama mapa halakpadu ubada jenthokduna yamna khaurangna. Apa, karigedu kuibra? Kari harakbra? Haurem machabu laknage haiduna. Yarakteda. Migi macha masak phajabidubu athiba nangoda karam yagira. Kasung mana khaluriba wa ado pumnamak tokle. Mamada mo onsinduna ningba kaina. Ama, kari harakpano? Apana haribase chumbra? Machagi mataw aduda. Imung tadi yaukisina kasung. Nang boduga imana warido loina ligi kaidawge. Kasung imung yawba ngai ngamde. Kamaina hablakpa pocha yawba khaw adu lauduna khara thuna yawnanaba haiduna mana oina pusille. Imung yawduna waram pumba tamle hauremna. Aikhoinadi yanare adubu nakhoina sana sa chatuna amuktangdi hayeng unaru.
Kasung hoi hairam laga wakal nungai na magi kada changduna laikre. Kasung nungan ba ngai ba ngamdre. Simrei bu uning bana masadu laita jade. Nonga laga haina kiba matung inna pakhang laisa ani ado. Haithum yam na panba chingmai adu da thengnare. Simrei na kasung ba angang oiringai de ukiba adu dagi hena ukidri. Luira kumhai adu da di mayam marak adu da karam na khangluni kasung lakpa adu. Simrei na. Nang kasung oibra? Mani, ai kasung ni. Nang ai bu hana khangdabra? As, nang di yam chawram lina. Ai di nang na sumna chawba kanda di ne. Amuk ta su ukidri. Adu nang di ai bu khangbra ni. Khangina. Nang na phajabagi maharani dabado. Ai du yengba lai. Ikai jeda. Ai di kari su phajadabani ko mayam na nungsibibagi ni. Kasung khara jangsen duna tapna hairai. Nungsibagi mathakta phajaba masu yawe aduna ne. Simrei no fe tauje. Apana ai kinakta lakpadi nangna kari haibra. Aina haibane. Nangi nakta chatlo. Mau oibada pakjagani. Aigi haina biyo haina. Is, nangdi ikai bayam khangdena. Apada bukirige dumna haibra. Khangdre. Luira numita ko. Nangbu urubadagi aise. Just kaba khudingi. Nanga dum thongna hanbiyo haina istorda thongni jare. Aduga amasu haibra. Aina kari khali khangbra. Kari khali ba hayuni. As, aidi nangna yara roidra haina pakhatpasi ko. Aidi saksu thi haina ko. Simrei thawai taina nokjai aduga kasungda yenglaga. Kari su thi diye. Tangkhul leisa aikhoi gi phajabi leisa khanbagum ko. Nupa na khoi gi su leiramladi nangna soidana thagani. Kasunga muksu hairai. Simrei, aidi nangbu ahanba ubada adumsu nungsiba phawkhre. Nangdi aibu nungsiba ngamoidra. Wahai si hairakpada ngasai makai thauna leina leplamba nupi ado leptuna leiba ngamlaktre. Kasungda ikaiba amadi nungsina yengduna chenkhre aduga kasungdagi khara lapthoklaga laurai. Aidi apana haibadu dum yabane. Aigi apambasune. Kasung wahai aduna amukka hena Simreibu nungsiba helai. Ngasina ahanba oina unaba oirabasu pakhang laisa animaki thamoida matam kuinagi ichelgumna sapukanna chentharakduna itinpam ama oikhre. Simrei nauna nungsilambida khongdaba oibana yenglu khuding iphata phajai mabukning adu inauta nauthoi. Simrei kada ningthina keduna mingsil mamang adu da famduna lei tanja asida kamai changlaktuna. Aigi icha se wakhal nungaina leida kari taurabano leisa pharaklabro. Simrei mamada ikaiba pokjai wahai adu da mahausana tawdabanina maral laluraba misak amagum hairapna magi thamoida pale. As amasidi chak thongya haina irubane. Kamai machagi mawong aduda. Hoida ama khoisu karisu kalakte. Adu chakti amana dum thongage icha wagani. Amana thongya hairadi iruluduna thongoko insang haunaba. Mama macha anidu fagi tawduna nokjai makhoigi khonjaldu taraduna gairem changlaktuna machagi nakta famlei. Namana chadi thawai tana noida. Kari tawraba apa sukhra nokedana. Simrei mapagi manakta changsinduna. Amana chak thongge haye. Aduda aina iruluraga thongo haiba insang haunaba. Gairemna machagi mi changduna. Nang amadi kari haibra. Khangde khumde irujaningdabra khangde. Amuk sunokjai gairemna. Khumdribaduna di nangi amana yaningamgadaba mande. Madi haisu hainaramoida. Asi haiduna mapa machado amata oikre kamai khakta tongana tabaduda saurakduna. Aidiludana adum thongani ngasisu. Asi hairamlaga sauna chatkre. Gairem noi aduga machagi masamadu nanbiduna. Nang kasungu unabra. Simrei ngasai makai angang macha saduna lairambadu wahai aduda mamaya dungang sangang silai. Kumdana tumin lei gairemna amuksu hairai. Hayune apada. Ichagi dama apana hingbani ne. Nangi apambado apana loina tawgani. Unare apa. Kri hainare. Ichana mabu khoidabra. Simrei amukka hena ikairai tapna khumlai. Apana sinbada ai sudum yagini. Aidi apama natana kanasu leite adune. Afaba macha haibadi ahallamana haiba ingadabani. Ichagi apana chauna luhongani karisu walhaloi. Chalo. Amagi mateng khara panglu chong. Simrei mapana hairibadu hoi haiduna chatkre. Simrei nongmata awaba wakhal khanba hisaba nate. Mama mapagi amata pokjabi kena mauna leizabi saghenbi tangkhul chanuni. Nungdang wairamgi liri sitpa nungshitna awangba chingdol lagi haitharakli.
Pakhang leisa kaya amana chingmagi napomda nungsi wari chikthanari mayam marak aduda simrei amadi kasungsu yauri. Simrei na chingi napom asida leisa pakhang mayam ama leibase phajadra. Phajai. Chingi phajabase. Nangi nasaktuna amuke hena phajahaline. Simrei nokna. As kari nupano khangde. Wangang bayam haye. Nang nupi yam koirakpra. Kasung nok fet tawna. Koirakte nang khaktane. Aina khwaidagi ahanba oina pamjaba nungsibasu nang khakta oibane. Adudi nangdi laibak leye ko. Mina haibada ahanba nungsibase thungnade haine aduga ibanidi thungnagani ko. Pana ko luhongba numit hainaba chakani haina hayowe. Akoy apana so aibu chauna luhongbigani hai ahun pusu yamna happy ni hai. Aidi krisu pamde nang negi nakta lebado adu khakta pamane. Simrei noktuna. Kari su pamdaba ai khakta pamba. Adubu yabrane. Simrei phajabagi mathakta magi phagi puba mibu sumba wahai aduna hena nungsi hale. Nongmata magi maithongda awabagi mami tade. Asumna pakhang leisa kayana chingi napom maduda nungsi wari saba ado kalak khambanbagi mawongda akanba nonghaw ama haurakle. Nonghaw adubu nupa oiba mahakna khangba ngamjade. Simrei ayingba nungsit aduna yaibada masa adu inglaktuna tanawrabi makhut aduna masa adu paisinjaduna ingba adubu khangjarame. Tanik saji macha amagum leiriba mataw aduda kasungna masada iliba pi adu loktoktuna. Se piji insilo nasadu ingani. Yaranida ai adum chakrage nangna lamsu khara lape. Simrei na de fi adu lawba yadraba aduda kasungna Simrei gi masada fi du insanbiduna hairei. Aidi krisu ingde chalo thenkrani. Aisu chalage ko nungsi kana dagadaba male. Loina mamsingkre kona mu unarase. Simrei ingmanbana wa haiba phawba ngamtre. Haiduna mangak nomduna makhoi ani kainare. Asum tawna makhoi ani gi luhongbasu nakselakle. Kasungna mapada. Apa luhongbagi sa khara tanba chake imanaba singa. Ai luhongbagi bu ichana waba hauna bro. Chakanu luhonggadaba kuidrabani ko. Luhonggadaba kuidraba nupa nupi na chathokpase tawhaide haine. Apa mi thaduna selfiduna ichagi damak legani ko. Krisu tawrida pa ai thanda sunatabasidi. Khulgi pakhang khara su yauna aikhoi punna chakadabani. Oh phare nangna chake hairabani na apadi chatte chatlaningdabani. Asi hairamduna kasungsu magi kada pothana ba changlaktuna pothakre. Thabal phaba ahingni Simrei luhonglamdagi mabukning ado inungda nungsijai. Chak chaba loiraduna mangolda famduna thaja magi ningthijababu thawai tana yingjari. Kamai thoraktuna machagi manakta famduna. Simrei kari tawre ichabuna sangamdabro ahingbasida famlibasi karigira. Kaisu tawde ma thase phajadra. Phajai. Simrei mamagi matambakta hiptharai aduga tha adubu yengduna tumina laikre. Ngaihak leiraga. Ama ei nakhoigi nakta kuina leiba phanglaroi ko. Amada oinanjaba kejabasu ai phangaroi ko ma. Asi hairaga Simrei kablai machagi mataw aduda mama oibi magi thamoi adusu puba ngamdraduna kablakle. Machagi kapagi khonjel adu taraduna gairem thoraktuna. Kamai kari tawnare nakhoi kaptuna mapanda leibadi. Simrei mapi adu taithokduna. Krisu tawde pa. Si hairaga Simrei mapagi masak adu uraga hena amukasu kapningladuna hik kapthorakle. Gairem machana kapliba adugi maram adu khangduna machabu konsinduna. Ai karigi chana kapano khapkono. Nupi oibe haibasidi ko asumna loina tawbane. Kappa tawhaide ko. Se toose kappa phate. Gairem masu machinda haizabai wani mamitadi masu mapi sintharai aduga hairei. Ichana chatkhraga nang amaga aiga khakli horani yumsida. Ichagi nungsiba maithongsu bu phangkhraroi. Asi haiduna haujiktada machabu kapkanu haina themlamba masu kablakle. Simrei mapagi wahai aduda kapna. Apa ai chatlagumge apaga amaga thadokduna ai chatpa ngamgadaba manjre apa. Asi haiduna mayamadu punna onsinduna kablae. Kapayaba kaplaba matungda gairemna machagi mamaya duda nanbiduna.
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯨꯝ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯀꯁꯨꯡꯅ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯣ ꯅꯪ ꯑꯄꯥꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯄꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯤꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯥꯎꯔꯦꯝꯅ ꯐꯥꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯁꯥ ꯇꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯁꯨꯡ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯦ ꯆꯥꯛꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯀꯁꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯅ ꯆꯥꯛꯌꯨꯝꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ 6 ꯁꯨꯏꯌꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯥ ꯇꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯠꯇꯕꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯎꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯁꯨꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯁꯨꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯀꯁꯨꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯤꯝꯔꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯝꯔꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯁꯨꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯥꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯔꯦ ꯀꯁꯨꯡꯁꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯀꯁꯨꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯀꯁꯨꯡ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯁꯨꯡꯕꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯁꯨꯡꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯁꯨꯡꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯁꯨꯡ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯀꯁꯨꯡꯕꯨ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ 이마기 이붕어 그리 마다우 거우바노 허걸로네 юм다 쩌세 라오 심레이보 러브 쩌세 라오네 이붕어 ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯥꯜꯂꯨꯗꯕ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯀꯁꯨꯡꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯍꯥ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯀꯃꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯃꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯀꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯝꯔꯩꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯁꯤꯝꯔꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯄꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯔꯥ ꯒꯥꯏꯔꯦꯝ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯦ ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ 심레이 이마기 이베마 이자부 그리 떠브라 하골루세 그리수 떠오르예 하골로 ꯁꯤꯝꯔꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯪ ꯎꯔꯛꯏ
Mana haikiba mayam adubu manakung singja yeba makai tarai. Simrei numit asidagi wa thoina ngangkidre mafam khuding kaptuna adum laikre. Machagi mataw adu yengba ngamjade. Asum tawduna matam khara haukre. Kulgi miyam su wafam adu khara kauthoknaragle. Adubu Simrei magi thamoidade. Kasungbo ngasi su lengdana laire. Simrei mangol kachilamada fi saduna angaupigum tumin lai. Mamana thoraktuna. Simrei, icha waramba tare. Changasila o thengini. Ama changamo, aya chikpasida ngakta laikige. Kamai machagi apambado tawrasanu haina tawhanduna adum laklabani. Adubu ngasidi machagi awaba khara kokadra haiduna. Simrei, nangbo asumna sum tawduna kayam kuina laigani. Nang apaga su khanare. Nangbu khulgi nupa amaga luhongnaba haina haiba lakli. Simrei wahaidu tabada mamada yengduna mamit ira chenduna. Ama, aibu yumsida leihanningdabra. Amana matam amada aibu chakkini haina kapkiba natra. Ai kaidasu chaluye ma. Asi haiduna Simrei ngasai makai omduna leiramba thamoigi maichak ado mamagi kokthakta haitharagle. Makoi ani ngaiha kapminare. Kamai machabo haibada yaroi haina themjinbiduna. Phare phare ngaihak liraga changa uko. Asi hairamlaga kamai imung changkre. Simrei ka sungna inbiramba phi adu yengduna mamittagi lepa laitana mapi sentharai. Athengba ahinga sida mahak kable. Athapa chingdoldagi isaigi makhol aduna magi thamoy adubo hena kaihallare. Simrei kapna maichak adu koknanaba haiduna athengba ahing kaya mangolgi chidai asida phamduna phi saduna adumak laikre. Nongmata awaba khanglaktraba nungaibana magi saruk oirakpi Simreigi punsi mafam khangdana lelakliba Simreigi mataw kanana su yengba ngamnakhidre. Athengba ahing ama amuk oiduna mahausagum phi saduna lei. Simreina ka sungbu nongmata kaude nongmagi mamitagi mapi su sinthaba tokte. Kasungi phi adubu paiduna kablai. Krigi aigi punsida khanghaudana laklaga aibu ithanta thanamlaga nang na krigi chatpra aibu sulauba lakro nang yaudana hingba punsi se ai pamje. Simrei do hik kablai. Mana sariba phidugi mathak aduda magi pigi marik khuding fajaraba phigi mayek amamam oina olagle. Asum tawna saban yengbada yamna ningthirabi khul asida amuk phawba sakidaba mawongda nupa amaga nupi amagi sakpham ama oina ningthina thorakle. Simreina yengtharubada oiramliba phibam aduda mathanta ngakchaduna hegi mega sikrira. Mayek adum munna yengsilubada kasungi sakpham malakle. Amana magi saktamni. Makoi anina chingi napomda leptuna aroiba numita unakhiba aduni. Simrei mayek adu urubada masa pumba tu chungkiba khanghaude kaptuna hairai. Figi Lairembi ima nachagi awabase yengba ngamdrabra. Masigi mahutta aibu oina magi manakta puduna chatpiyo. Asi haiduna Simrei thamoi sokna adugi matik kablai. Magi tengtha khonjel adu tarabra khangde ngaihak leiraga akanma nonglei nuksit ama yamna kanna haurai. Nuksit aduna Simrei bu puduna chatkre. Mana saramba phi mayek adu ngasi phawba tangkul singna ningsing wari oina sonaduna linaduna thamnari. Phigi Lairembi haina Simrei bu khulgi miyamna latnaduna laikre.